Moie Jérôme. So, ech hu Loscht, komm mer maachen nach eng Partie Promi-Quiz. Kee Problem, Astrid. Du hues däi Blat mat de Froen? Ja, ja, hei ass et. Ok, da fuer duer. Ass et e Mann oder eng Fra? Déi Kéier ass et eng Fra. Wat fir eng Nationalitéit huet si? Englännerin. A wat fir e Beruff huet se? Éischter representativ. A wat huet se studéiert? Si war, ech mengen, Schouljoffer oder ech weess ni, ob se et och de Beruff ausgeüübt huet, mee ech mengen, dat war hir Formatioun. Huet se Sport gemaach? Nee, privat vläicht, awer si war elo net. Lieft se nach? Nee, si ass dout. A wéini ass se gestuerwen? Den 31 August 1997 zu Paräis. War se bestuet? Jo, si war bestuet mat engem ganz berühmte Monarch. Hat se Kanner? Jo, zween. Den de William, deen huet sech och viru kuerzem bestuet, a mäin absoluten Held, den Prinz Harry. Oh jo, komm, dat war elo ze vill einfach. Dat ass d'Diana. D'Lady Diana. D'Lady Diana. Tiptop. Merci fir d'Nokucken. Des Sendung gouf Iech presentéiert vum Buch 170 Witzer op Lëtzebuergesch a vun der LuxDVD. Méi Informatiounen fir Lëtzebuergesch ze léieren fannt der op der Internetsäit www.witz.lu oder www.luxdvd.lu. Villmools Merci. Au revoir. Au revoir.